seriously considering a road trip to Yellowstone's geysers sometime soon. Serius mempertimbangkan perjalanan darat ke geyser Yellowstone dalam waktu dekat. The Red Rocks of Sedona have always felt like a spiritual place to me. Batu-batu merah Sedona selalu terasa seperti tempat spiritual bagiku. Acadia's rugged coastline seems absolutely breathtaking in photos, right? Garis pantai Acadia yang terjal terlihat sangat memukau di foto, kan? Perhaps exploring the bayous of Everglades National Park might be a fascinating change of pace. Mungkin menjelajahi rawa-rawa Taman Nasional Everglades bisa menjadi perubahan suasana yang menarik. Definitely hoping to see the giant sequoias in Sequoia and Kings Canyon one day. Saya sangat berharap bisa melihat pohon sequoia raksasa di Sequoia dan Kings Canyon suatu hari nanti. Death Valley's extreme landscapes intrigue and terrify, honestly. Pemandangan ekstrim Death Valley memikat dan menakutkan, jujur saja. Been dreaming of witnessing the wildflowers bloom in Shenandoah National Park for ages. Sudah lama sekali bermimpi untuk menyaksikan bunga liar bermekaran di Taman Nasional Shenandoah. Joshua Tree's unique desert ecosystem looks like paradise to me. Ekosistem gurun unik Joshua Tree tampak seperti surga bagiku. One can't help but be amazed at the scale of Grand Canyon. It's on my bucket list. Seseorang tidak bisa menahan diri untuk kagum dengan skala Grand Canyon. Itu ada dalam daftar keinginan saya. Planning a winter visit to Yosemite seems incredibly magical. Merencanakan kunjungan musim dingin ke Yosemite terasa sangat ajaib. Hearing about Zion's slot canyons has me completely captivated. Mendengar tentang area SWAT Zion membuat saya benar-benar terpesona. The dark skies of Arches National Park sound perfect for stargazing. Langit gelap di Taman Nasional Arches terdengar sempurna untuk melihat bintang. Truly hoping to hike through the rainforest in Olympic National Park. Saya sangat berharap untuk mendaki melalui hutan hujan di Taman Nasional Olimpik. I'd love a chance for some wildlife spotting in Rocky Mountain National Park. Akan senang sekali mendapatkan kesempatan untuk melihat satwa liar di Taman Nasional Rocky Mountain. Considered Mount Rainier's majestic beauty a long-held aspiration. Menganggap keindahan megah Gunung Rainier sebagai aspirasi yang sudah lama dipegang. Honestly, crunchy Chex Mix feels essential on any long drive. Sebenarnya, Chex Mix yang renyah terasa sangat penting untuk perjalanan jauh. Do you ever bring individual bags of trail mix to avoid arguments? Apakah kamu pernah membawa kantong trail mix individual untuk menghindari pertengkaran? That 90s alternative playlist we made last year was perfect for the Pacific Coast Highway. Daftar putar alternatif tahun 90-an yang kita buat tahun lalu kali sempurna kali untuk Pacific Coast Highway. Sweet and salty gummy bears seem to just vanish into thin air during trips. Permen gummy manis dan asin rasanya seperti menghilang begitu saja di udara saat bepergian. Forget podcasts. Sometimes all you need is classic country music on repeat. Lupakan podcast. Kadang yang kamu butuhkan hanyalah musik country klasik diputar berulang-ulang. A cooler full of sparkling water and iced tea is non-negotiable, right? Sebuah kotak pendingin penuh air soda dan teh es itu tidak bisa ditawarkan? Have you tried those little bags of peanut butter crackers? So satisfying. Apakah kamu sudah mencoba bungkus kecil kerupuk selai kacang itu? Sangat memuaskan. Road trip playlists should be a collaborative effort. Everybody contributes. Playlist perjalanan darat sebaiknya merupakan usaha kolaboratif. Semua orang berkontribusi. Nothing quite beats the experience of discovering hidden diner snacks along the way.
Tidak ada yang bisa mengalahkan pengalaman menemukan camilan tersembunyi di sepanjang perjalanan. Really good chocolate is a must to stave off exhaustion, I find. Coklat yang benar-benar enak itu wajib untuk mengatasi kelelahan, menurutku. Popcorn really can become the snack of the trip if you are careful. Berkat kehati-hatianmu, popcorn benar-benar bisa jadi camilan andalan selama perjalanan. Sometimes a small bag of licorice is just what someone needs. Kadang-kadang sekantong kecil licorice adalah yang dibutuhkan seseorang. Doesn't listening to upbeat indie music make even traffic feel okay? Apakah mendengarkan musik indie yang ceria tidak membuat kemacetan terasa baik? Seriously, are beef jerky and road trips not soulmates? Serius, bukankah dendeng sapi dan perjalanan darat adalah pasangan jiwa? The perfect playlist requires a blend of old favorites and Narm's new discoveries. Playlist yang sempurna membutuhkan perpaduan antara lagu-lagu favorit lama, kali dan kali penemuan baru. Could you share insights regarding Florida's sunniest seasons? Bisakah Anda berbagi informasi tentang musim paling cerah di Florida? What months typically guarantee the most reliable sunshine in Florida for a vacation? Bulan apa saja yang biasanya menjamin sinar matahari paling terpercaya di Florida untuk liburan? Honestly, when is the best bedding for consistent warmth and clear skies in Florida? Sejujurnya, kapan waktu terbaik untuk bertaruh demi kehangatan yang konsisten dan langit cerah di Florida? Considering sunshine is my priority, what time of year would you recommend for a trip to Florida? Mengingat matahari adalah prioritas utama saya, musim apa yang Anda rekomendasikan untuk perjalanan ke Florida? Might one anticipate long stretches of beautiful weather during specific months in Florida? Apakah seseorang dapat memperkirakan cuaca yang indah untuk jangka waktu lama selama bulan-bulan tertentu di Florida? Do you happen to know when the sunniest and driest period generally falls within the Florida calendar year? Apakah Anda kebetulan tahu kapan periode terpanas dan terkering biasanya terjadi dalam kalender tahun Florida? What is considered peak sunshine season across the different regions of Florida? Kapan musim puncak sinar matahari di berbagai wilayah Florida? Wondering about climate patterns, are there certain times that consistently offer ideal sunny conditions in Florida? Saya penasaran tentang pola iklim. Apakah ada waktu-waktu tertentu yang secara konsisten menawarkan kondisi cerah yang ideal di Florida? Are there notable differences in sunshine duration between North and South Florida during the year? Apakah ada perbedaan signifikan dalam durasi sinar matahari antara Florida Utara dan Florida Selatan selama setahun? Perhaps experts know when Florida receives the most favorable conditions for sun worshippers. Mungkin para ahli tahu kapan Florida mendapatkan kondisi paling menguntungkan bagi penyembah matahari. Have you heard anything regarding reliably sunny windows when visiting Florida? Apakah kamu mendengar sesuatu mengenai jendela yang cerah dan terpercaya saat berkunjung ke Florida? Wouldn't it be lovely to plan a trip around assured sunlight? What months would best ensure that in Florida? Bukankah akan menyenangkan untuk merencanakan perjalanan dengan jaminan sinar matahari? Bulan apa yang paling menjamin hal itu di Florida? What are the local secrets for finding the most sunshine when exploring Florida's attractions? Apa rahasia warga setempat untuk menemukan sinar matahari terbanyak saat menjelajahi atraksi di Florida? Considering rainfall and humidity, how does that impact sunny days throughout the year in Florida? Mengingat curah hujan dan kelembapan, bagaimana hal itu memengaruhi hari-hari cerah sepanjang tahun di Florida? What considerations should one make regarding hurricane season and how it correlates with sunny weather in Florida? Pertimbangan apa yang harus dibuat mengenai musim badai, dan bagaimana hubungannya dengan cuaca cerah di Florida?
Have you ever considered exploring the quirky art scene in Bisbee, Arizona? Pernahkah kamu mempertimbangkan untuk menjelajahi kancah seni unik di Bisbee, Arizona? What about a road trip through New Mexico's scenic byways and discovering tiny pueblo villages? Bagaimana dengan perjalanan darat melintasi jalur-jalur indah New Mexico dan menemukan desa-desa pueblo kecil? Do Silver City, New Mexico, or Jerome, AZ even register on the typical tourist radar? Apakah Silver City, NM, atau Jerome, AZ, bahkan terdaftar di radar turis biasa? One's soul feels renewed wandering through the canyons near Page, Arizona. Jiwa terasa diperbarui saat berjalan-jalan di ngarai dekat Page, Arizona. Wouldn't it be amazing to find a town where history truly comes alive? Bukankah luar biasa jika kita menemukan sebuah kota di mana sejarah benar-benar terasa hidup? Some would argue the magic of these places is in their understated charm. Beberapa orang akan berpendapat bahwa keajaiban tempat-tempat ini terletak pada pesona sederhananya. Perhaps considering some lesser-known destinations will lead to a more authentic experience. Mungkin mempertimbangkan beberapa destinasi yang kurang dikenal akan mengarah ke pengalaman yang lebih otentik. It's remarkable how much history is tucked away in these miniature marvels of the Southwest. Sungguh luar biasa betapa banyak sejarah tersembunyi di balik keajaiban miniatur wilayah barat daya ini. Can you imagine stumbling upon a place where everyone knows your name? Bisakah kamu membayangkan tersandung ke tempat di mana semua orang tahu namamu? What's your understanding of the allure of small-town America, especially out west? Apa pemahaman Anda tentang daya tarik Amerika kecil terutama di barat? These hidden towns offer a tangible link to the past. Kota-kota tersembunyi ini menawarkan hubungan nyata dengan masa lalu. It seems such a shame that only large cities get all the attention. Sepertinya sangat disayangkan bahwa hanya kota-kota besar yang mendapatkan semua perhatian. Wouldn't it be lovely to spend an afternoon browsing local artisan shops? Tidakkah menyenangkan menghabiskan sore hari dengan melihat-lihat toko pengrajin lokal? Really, these places are the essence of what makes America unique. Sungguh, tempat-tempat ini adalah inti dari apa yang membuat Amerika unik. Exploring towns like Terlingua, Texas, creates memories that last a lifetime. Menjelajahi kota-kota seperti Terlingua, Texas, menciptakan kenangan yang bertahan seumur hidup. Have you considered factoring in parking fees? Those can really add up quickly in cities like San Francisco and Los Angeles. Apakah kamu sudah mempertimbangkan biaya parkir? Biaya itu bisa sangat cepat bertambah, terutama di kota-kota seperti San Francisco dan Los Angeles. San Diego's attractions, while wonderful, tend to be surprisingly expensive for a single-day tour. Atraksi-atraksi di San Diego, meskipun luar biasa, cenderung cukup mahal untuk tur sehari. One should definitely allocate funds for potential spontaneous activities, because California offers so much. Seharusnya kita benar-benar menyediakan dana untuk kegiatan spontan, karena California menawarkan begitu banyak hal. Let's not forget about ride-sharing services like Uber or Lyft, especially useful navigating larger cities. Jangan lupakan layanan berbagi tumpangan seperti Uber atau Lyft sangat berguna untuk menjelajahi kota-kota besar. Considering the distance between locations, internal flights might be more budget-friendly than extended driving time. Mengingat jarak antara lokasi, penerbangan domestik mungkin lebih hemat biaya daripada waktu berkendara yang lama. Fuel costs are significant, especially with fluctuating gas prices across the state. Anticipate spending quite a bit. Biaya bahan bakar cukup besar, terutama dengan harga gas yang fluktuatif di seluruh negara bagian, perkirakan akan mengeluarkan cukup banyak biaya.
Food expenses can vary wildly. From affordable food trucks to Michelin-star restaurants, it's good to plan. Biaya makanan bisa sangat bervariasi, mulai dari truk makanan terjangkau hingga restoran berbintang Michelin, sebaiknya direncanakan. California's state parks often have entrance fees, and some even require reservations. It's best to check in advance. Taman-taman negara di California seringkali memiliki biaya masuk, dan bahkan beberapa memerlukan reservasi, sebaiknya periksa terlebih dahulu. Hotel costs differ dramatically. Consider options like Airbnb or motels to reduce accommodation expenses. Biaya hotel sangat bervariasi. Pertimbangkan pilihan seperti Airbnb atau motel untuk mengurangi biaya akomodasi. It's prudent to outline a daily budget for meals and entertainment, including any unforeseen spending needs. Penting untuk merinci anggaran harian untuk makanan dan hiburan, termasuk kebutuhan pengeluaran tak terduga. Perhaps checking into package deals combining accommodation with tours can save money overall. Mungkin dengan memesan paket yang menggabungkan akomodasi dan tur, bisa menghemat uang secara keseluruhan. Remember to account for potential tips at restaurants and for tour guides. Those are customary. Jangan lupa untuk memperhitungkan tip di restoran dan untuk pemandu wisata, itu adalah kebiasaan. Exploring free activities like beaches or hiking trails can minimize costs while maximizing enjoyment. Menjelajahi aktivitas gratis seperti pantai atau jalur pendakian dapat meminimalkan biaya sekaligus memaksimalkan kepuasan. The cost of souvenirs can quickly escalate, so setting a limit beforehand is wise. Biaya souvenir bisa meningkat dengan cepat, jadi menetapkan batas sebelumnya adalah bijaksana. Perhaps we should factor in travel insurance to cover unforeseen circumstances and medical expenses. Mungkin kita sebaiknya mempertimbangkan asuransi perjalanan untuk menanggung kejadian tak terduga dan biaya medis. Have you ever considered trying a Philly cheesesteak while visiting Pennsylvania? Apakah Anda pernah mempertimbangkan untuk mencoba Philly cheesesteak saat mengunjungi Pennsylvania? Exploring New Orleans is incomplete without indulging in beignets and gumbo. Menjelajahi New Orleans tidak akan lengkap tanpa menikmati bagnat dan gumbo. Don't miss out on the authentic barbecue experience in Kansas City. Ribs are a must. Jangan lewatkan pengalaman barbecue autentik di Kansas City. Iga adalah suatu keharusan. Consider sampling some Maine lobster rolls while exploring the coastline. Pertimbangkan untuk mencoba beberapa lobster roll Maine saat menjelajahi garis pantai. The unique flavor of key lime pie in Florida is something you really shouldn't skip. Rasa kue jeruk nipis Florida yang unik adalah sesuatu yang sebaiknya tidak kamu lewatkan. What are your thoughts on a Louisiana crawfish boil for authentic culture? Apa pendapatmu tentang acara merebus kepiting Louisiana untuk budaya yang otentik? Believe it or not, Chicago-style deep dish pizza is an experience in itself. Percaya atau tidak, pizza ala Chicago yang tebal itu sendiri adalah sebuah pengalaman. Sampling New England clam chowder while listening to the waves sounds so perfect. Mencicipi sup kerang New England sambil mendengarkan deburan ombak terdengar sangat sempurna. Delicious Texas brisket is supposed to be world-renowned. Brisket Texas yang lezat seharusnya terkenal di seluruh dunia. Trying a Boston cream pie when visiting Massachusetts sounds delightful. Mencoba kue Boston cream saat mengunjungi Massachusetts terdengar menyenangkan. You absolutely must give Wisconsin cheese curds a chance. They are addictive. Kamu benar-benar harus mencoba keju curd Wisconsin. Mereka membuat ketagihan. Have you ever contemplated the savory goodness of shrimp and grits in South Carolina?
Pernahkah kamu membayangkan kelezatan udang dan bubur jagung di Carolina Selatan? Perhaps trying a po' boy sandwich while enjoying music in New Orleans feels fulfilling. Mungkin mencoba sandwich po' boy sambil menikmati musik di New Orleans terasa memuaskan. It is wonderful to sample some clam chowder when visiting the coasts. Sungguh menyenangkan untuk mencicipi sup kerang saat mengunjungi daerah pantai. How about trying a Georgia peach pie, fresh from a local orchard? Bagaimana kalau mencoba pai buah persik Georgia, segar dari kebun lokal? Do you believe in ghosts? And if so, are there any places that send shivers down your spine? Apakah kamu percaya pada hantu walkie? Dan jika iya, apakah ada tempat yang membuatmu merinding? Tales of the Lizzie Borden house always give me a fright, wouldn't you agree? Cerita tentang rumah Lizzie Borden selalu membuatku takut. Apakah kamu tidak setuju? Perhaps a nighttime investigation of the Stanley Hotel is in order? It sounds terrifyingly fun. Mungkin penyelidikan malam di Hotel Stanley diperlukan? Kedengarannya sangat menakutkan sekaligus menyenangkan. Have you heard about the ghost of a Confederate soldier at the Myrtles plantation? Sudahkah kamu mendengar tentang hantu seorang tentara konfederasi di perkebunan Myrtles? Consider exploring Waverly Hills Sanatorium, supposedly one of the most haunted hospitals ever. Pertimbangkan untuk menjelajahi Waverly Hills Sanatorium, yang katanya adalah salah satu rumah sakit berhantu paling menyeramkan yang pernah ada. Would you be brave enough to spend a night in the Winchester Mystery House? Apakah kamu cukup berani untuk menghabiskan satu malam di rumah misteri Winchester? Let's discuss New Orleans' haunted history. It is positively brimming with spooky tales. Mari kita bahas sejarah kelam New Orleans. Tempat ini benar-benar penuh dengan cerita-cerita seram. Isn't the dark lore surrounding Alcatraz absolutely captivating? Bukankah legenda kelam seputar Alcatraz benar-benar memikat? Imagine wandering through Gettysburg Battlefield at dusk, a truly bone-chilling experience. Bayangkan berjalan-jalan di medan perang Gettysburg saat senja, pengalaman yang benar-benar menakutkan. They say the Trans-Allegheny Lunatic Asylum holds secrets to untold tragedies. Orang-orang mengatakan bahwa rumah sakit jiwa Trans-Allegheny menyimpan rahasia tragedi yang tak terhitung jumlahnya. Would a visit to the LaLaurie Mansion be too much for my nerves? Apakah kunjungan ke LaLaurie Mansion terlalu berat untuk sarafku? People whisper of paranormal activity within the Bell Witch Cave. It is truly unsettling. Orang-orang membisikkan tentang aktivitas paranormal di dalam Gua Bell Witch. Sangat mengerikan. Ever consider a tour focused on the haunted bayous of Louisiana? Pernahkah kamu mempertimbangkan tur yang berfokus pada rawa-rawa berhantu di Louisiana? Can you believe some claim the Crescent Hotel is a portal to another dimension? Apakah kamu percaya ada orang yang mengklaim Hotel Crescent adalah portal ke dimensi lain? The details of Franklin Castle's history and reported hauntings are simply spine-tingling. Detail sejarah dan penampakan di Kastil Franklin benar-benar membuat merinding. Austin really shines as a hub for all kinds of live music, doesn't it? Austin benar-benar bersinar sebagai pusat untuk semua jenis musik live, bukan? New Orleans' Frenchmen Street offers a deeply rooted jazz experience you won't soon forget. Jalan Frenchmen di New Orleans menawarkan pengalaman jazz yang mendalam dan tak akan mudah terlupakan. Nashville, naturally, is the undisputed queen of country music. So much history there. Nashville, tentu saja, adalah ratu tak terbantahkan dari musik country, begitu banyak sejarah di sana. Considering a blues pilgrimage, Memphis definitely deserves a spot on your list. Apakah Anda mempertimbangkan ziarah musik blues? Memphis tentu pantas berada di daftar Anda.
Chicago's jazz scene has such an incredible legacy, with legendary clubs still thriving. Kancah jazz Chicago memiliki warisan yang luar biasa dengan klub-klub legendaris yang masih berkembang. When it comes to vibrant music scenes, Asheville's got a surprisingly eclectic and energetic soul. Ketika berbicara tentang suasana musik yang ramai, Asheville memiliki jiwa yang mengejutkan beragam dan energik. Denver's Red Rocks Amphitheater is iconic, hosting everything from jazz to rock concerts on a stunning natural scale. Amfiteater Red Rocks Denver sangat ikonik, menjadi tuan rumah segala jenis acara mulai dari konser jazz hingga rock dalam skala alam yang memukau. Have you experienced the raw power of blues in Clarksdale, Mississippi yet? Sudahkah kamu merasakan kekuatan blues yang sesungguhnya di Clarksdale, Mississippi? The sheer energy radiating from live music venues in New York City is invigorating. Energi luar biasa yang terpancar dari tempat musik langsung di kota New York sangat menyegarkan. Smaller cities like Richmond, Virginia, can hold some serious musical gems you wouldn't expect. Kota-kota kecil seperti Richmond, Virginia, menyimpan permata musik yang serius yang mungkin tidak kamu duga. One cannot overlook the blues history deeply etched into Kansas City's soul. Sejarah blues yang terukir dalam jiwa Kansas City tidak bisa diabaikan. Listening to jazz in a dimly lit club in Detroit feels so authentic and soulful. Mendengarkan jazz di klub remang-remang di Detroit terasa begitu otentik dan penuh jiwa. Seeking out the unique country sounds of Fort Worth, Texas is a must for fans of that genre. Mencari suara country yang unik di Fort Worth, Texas adalah suatu keharusan bagi para penggemar genre tersebut. Experiencing the thriving music scene in Seattle is an amazing adventure. Menjelajahi kancah musik Seattle yang ramai merupakan petualangan luar biasa. Los Angeles' diverse musical landscape means something for everyone. Lanskap musik Los Angeles yang beragam berarti ada sesuatu untuk semua orang. It's incredible. Sungguh luar biasa. Experiencing the national parks alone feels incredibly empowering, but diligent planning is essential. Menjelajahi taman nasional seorang diri terasa sangat memberdayakan, tetapi perencanaan yang matang itu penting. Does anyone have suggestions for affordable and safe lodging options like hostels or guest houses? Apakah ada yang punya saran tempat menginap murah dan aman, seperti hostel atau penginapan? Researching common scams targeting tourists, especially women traveling alone, is a smart precaution. Meneliti penipuan umum yang menargetkan wisatawan, terutama wanita yang bepergian sendiri, adalah tindakan pencegahan yang cerdas. Are there any particularly friendly cities or regions that are often recommended for solo female adventurers? Apakah ada kota atau daerah tertentu yang sangat ramah dan sering direkomendasikan untuk petualang wanita solo? Perhaps leveraging ride-sharing apps with shared ride options during late hours could enhance security. Mungkin memanfaatkan aplikasi berbagi tumpangan dengan opsi tumpang bersama selama jam-jam larut malam dapat meningkatkan keamanan. Learning a few basic self-defense techniques offers a boost in confidence and preparedness. Mempelajari beberapa teknik dasar bela diri memberikan peningkatan kepercayaan diri dan kesiapsiagaan. Consider joining local walking tours or group activities to meet people and explore with others. Pertimbangkan untuk bergabung dengan tur jalan kaki lokal atau kegiatan kelompok untuk bertemu orang dan menjelajah bersama. Sharing your itinerary with family or friends before you depart is always a wise idea. Membagikan rencana perjalanan Anda kepada keluarga atau teman sebelum Anda berangkat selalu merupakan ide yang bijaksana. Utilizing apps that allow you to share your location with trusted contacts gives peace of mind.
Menggunakan aplikasi yang memungkinkan Anda untuk berbagi lokasi dengan kontak terpercaya memberikan ketenangan pikiran. Staying in well-lit, populated areas at night minimizes vulnerability to potential threats. Berkeliling di area yang terang dan ramai di malam hari meminimalkan kerentanan terhadap potensi ancaman. Don't hesitate trusting your instincts. If a situation feels wrong, remove yourself immediately. Jangan ragu untuk mempercayai nalurimu. Jika sebuah situasi terasa tidak benar, segera menjauh. A personal safety alarm can be a small but effective deterrent in an emergency. Alarm keselamatan pribadi dapat menjadi pencegah kecil namun efektif dalam keadaan darurat. Before venturing out, familiarize yourself with the local emergency numbers and procedures. Sebelum keluar, pahamilah nomor darurat dan prosedur setempat. Downloading offline maps is crucial if relying on mobile data isn't always feasible. Mengunduh peta offline sangat penting jika mengandalkan data seluler tidak selalu memungkinkan. Avoiding walking alone with headphones at high volume increases awareness about surroundings. Menghindari berjalan sendirian dengan headphone volume tinggi meningkatkan kesadaran akan lingkungan sekitar. Have you considered exploring national parks instead of crowded theme parks? Pernahkah kamu mempertimbangkan untuk menjelajahi taman nasional daripada taman hiburan yang ramai? Perhaps visiting lesser-known cities offers a more authentic and cheaper experience? Mungkin mengunjungi kota-kota yang kurang terkenal menawarkan pengalaman yang lebih otentik dan murah. Wouldn't roadside attractions provide unique stories without the hefty price tag? Tidakkah atraksi pinggir jalan menawarkan cerita unik tanpa harga yang mahal? What about house swapping to eliminate accommodation costs altogether? Bagaimana dengan bertukar rumah untuk menghilangkan biaya penginapan sepenuhnya? It's fascinating how free walking tours uncover hidden gems. Sungguh menarik bagaimana tur jalan kaki gratis mengungkap permata tersembunyi. Do you think utilizing public transportation could drastically lower travel expenses? Apakah Anda berpikir memanfaatkan transportasi umum dapat menurunkan biaya perjalanan secara drastis? Exploring local farmers markets offers both affordable meals and cultural immersion. Menjelajahi pasar petani lokal, menawarkan makanan terjangkau, dan juga pengalaman budaya. Free museums and gallery days present fantastic opportunities for art lovers on a budget. Hari museum dan galeri gratis menawarkan kesempatan luar biasa bagi para pecinta seni dengan anggaran terbatas. Have you checked out state parks? Often just as beautiful as national parks, but with lower fees? Apakah Anda sudah pernah mengunjungi taman-taman negara bagian? Seringkali sama indahnya dengan taman nasional, tetapi biayanya lebih rendah. Often, cooking some meals instead of eating out can save significant money. Seringkali, memasak beberapa makanan daripada makan di luar dapat menghemat banyak uang. Couldn't we look into camping options to minimize lodging costs? Bisakah kita pertimbangkan pilihan berkemah untuk meminimalkan biaya penginapan? It is amazing what is discoverable when visiting the off-season. Sungguh luar biasa apa yang bisa ditemukan saat mengunjungi musim sepi. Consider staying in hostels. Great for networking with fellow travelers. Pertimbangkan untuk menginap di hostel, tempat yang bagus untuk membangun jaringan dengan sesama wisatawan. There are so many free outdoor concerts and events happening everywhere. Ada begitu banyak konser dan acara luar ruangan gratis yang terjadi di mana-mana. Why not volunteer at a local organization for a unique, immersive experience? Mengapa tidak menjadi sukarelawan di organisasi lokal untuk pengalaman mendalam yang unik? Honestly, mapping out a Route 66 road trip feels exceptionally overwhelming.
Sejujurnya, merencanakan perjalanan darat di rute 66 terasa sangat membebani. Considering the sheer length of it, perhaps breaking up segments into smaller trips would be ideal. Mengingat panjangnya yang sangat ekstrim, mungkin membagi segmen menjadi perjalanan-perjalanan kecil akan lebih ideal. Wouldn't utilizing a detailed Route 66 guidebook prove invaluable in uncovering hidden gems? Tidak akan bermanfaatkah menggunakan buku panduan rute 66 yang terperinci untuk menemukan permata tersembunyi? Have you thought about renting a classic convertible to truly capture the spirit of the open road? Apakah kamu sudah memikirkan untuk menyewa mobil konvertible klasik agar benar-benar merasakan semangat kebebasan berkendara? A leisurely pace, stopping often at quirky roadside attractions, certainly seems most rewarding. Tempo santai, sering berhenti di atraksi pinggir jalan yang unik, tentu saja terasa paling memuaskan. Researching iconic diners beforehand will guarantee a delicious and authentic experience. Meneliti diner ikonik sebelumnya akan menjamin pengalaman yang lezat dan autentik. Don't underestimate the value of engaging with locals for first-hand recommendations. Jangan meremehkan nilai dari berinteraksi dengan penduduk setempat untuk mendapatkan rekomendasi langsung. Perhaps dedicating at least 2 weeks guarantees experiencing a significant portion without feeling rushed. Mungkin meluangkan waktu setidaknya 2 minggu menjamin menikmati sebagian besar tanpa merasa terburu-buru. Exploring Route 66 by motorcycle might appeal to those seeking an adventurous perspective. Menjelajahi rute 66 dengan sepeda motor mungkin menarik bagi mereka yang mencari perspektif petualangan. Discovering the ghost towns along the route truly provides a glimpse into America's past. Menjelajahi kota-kota hantu di sepanjang rute benar-benar memberikan gambaran tentang masa lalu Amerika. Considering a guided tour could be beneficial for navigating logistics and history exploration. Mempertimbangkan tur berpemandu bisa bermanfaat untuk mengatur logistik dan menjelajahi sejarah. A flexible itinerary is vital as unexpected detours add to the charm. Jadwal perjalanan yang fleksibel sangat penting, karena perubahan rute tak terduga menambah daya tariknya. Photographing each state's unique landscapes will create a lasting memory collection. Mendokumentasikan lanskap unik setiap negara bagian akan menciptakan kumpulan kenangan abadi. Utilizing Route 66 specific apps can aid in finding attractions, lodging, and fuel. Memanfaatkan aplikasi khusus Rute 66 dapat membantu menemukan tempat wisata, penginapan, dan bahan bakar. Sampling regional specialties definitely enhances the overall travel experience. Mencicipi makanan khas daerah tentu saja meningkatkan pengalaman perjalanan secara keseluruhan. Isn't the Museum of Bad Art genuinely hilarious? Apakah museum seni buruk itu benar-benar lucu? Apparently, there's a National Museum of Funeral History in Houston. That sounds intense. Rupanya, ada Museum Nasional Sejarah Pemakaman di Houston. Kedengarannya intens. Have you ever heard about the Vent Haven Museum, a collection of ventriloquist dummies? Chilling! Pernahkah kamu mendengar tentang Museum Van Haven, koleksi boneka ventriloquis? Ngeri. One can ponder the cultural significance of the International Spy Museum. Seseorang dapat merenungkan makna budaya dari Museum Mata-Mata Internasional. Wouldn't it be interesting to see the City Museum in St. Tidakkah akan menarik untuk melihat museum kota di St. Louis? Louis. It's built from repurposed architectural and industrial objects. Louis. Itu terbuat dari objek arsitektur dan industri bekas pakai. The Neon Museum collects and preserves old Vegas neon signs. That has a certain vibe.
Museum neon mengumpulkan dan melestarikan tanda-tanda neon Vegas kuno. Itu punya suasana tertentu. Consider the Spam Museum in Austin, Minnesota, celebrating a canned meat product. Pertimbangkan Museum Spam di Austin, Minnesota, merayakan produk daging kalengan. Imagine spending an afternoon at the American Visionary Art Museum in Baltimore. Bayangkan menghabiskan sore di Museum Seni Visioner Amerika di Baltimore. Has anyone gone to the Sully Historic House Museum, which has a Civil War bullet still on the wall? Apakah ada yang pernah pergi ke Museum Rumah Sejarah Sully yang masih memiliki peluru perang saudara di dindingnya? The Barbed Wire Museum sounds incredibly niche but surprisingly interesting. Museum Kawat Duri terdengar sangat spesifik, tetapi mengejutkan ternyata menarik. You could get lost for days at the Mutter Museum, filled with medical oddities. Maybe that's not for everyone. Kamu bisa tersesat selama berhari-hari di Museum Mutter yang penuh dengan keanehan medis. Mungkin itu bukan untuk semua orang. People generally find the Museum of Jurassic Technology delightfully strange. Orang-orang umumnya merasa Museum Teknologi Jurassic sangat aneh dan menyenangkan. What is the story behind the Kansas Barbed Wire Museum? Apa cerita di balik Museum Kawat Duri Kansas? Truly, exploring the International UFO Museum and Research Center is an experience. Sungguh, menjelajahi museum dan pusat penelitian UFO internasional adalah sebuah pengalaman. Did you know the National Museum of Dentistry exists? It's a truly unique collection. Tahukah kamu Museum Nasional Kedokteran Gigi ada? Ini adalah koleksi yang benar-benar unik. Navigating U.S. cities without a car can certainly be challenging, but it's becoming easier. Bernavigasi di kota-kota Amerika Serikat tanpa mobil tentu saja bisa menjadi tantangan, tetapi ini semakin mudah. Public transport availability varies enormously depending on the destination. Ketersediaan transportasi umum sangat bervariasi tergantung pada tujuan. Does anyone have experience using the subway systems in New York or Chicago? Apakah ada yang punya pengalaman menggunakan sistem kereta bawah tanah di New York atau Chicago? It'd be fantastic to explore cities like San Francisco relying on buses and trains. Akan sangat menyenangkan menjelajahi kota-kota seperti San Francisco dengan mengandalkan bus dan kereta api. What are the key apps tourists should download for transport planning? Aplikasi utama apa yang sebaiknya diunduh wisatawan untuk perencanaan transportasi? Considering a trip focusing on cities with robust tram networks, any suggestions? Mengingat perjalanan yang berfokus pada kota-kota dengan jaringan tram yang kuat, ada saran? Are ride-sharing apps considered a reliable public transport alternative in major cities? Apakah aplikasi berbagi tumpangan dianggap sebagai alternatif transportasi publik yang andal di kota-kota besar? Perhaps focusing on areas with extensive bike-sharing schemes would be ideal. Mungkin berfokus pada wilayah-wilayah dengan skema berbagi sepeda yang luas akan menjadi ideal. How frequently do city buses and trains run outside of peak hours? Seberapa sering bus kota dan kereta api beroperasi di luar jam sibuk? The cost of public transport should definitely be factored into a tourism budget. Biaya transportasi umum sebaiknya sangat diperhitungkan dalam anggaran pariwisata. Is it generally straightforward for tourists to purchase multi-day passes? Apakah biasanya mudah bagi wisatawan untuk membeli tiket perjalanan multihari? Hopefully there are good connections between airports and city centers. Semoga ada koneksi yang baik antara bandara dan pusat kota. Looking for recommendations regarding pre-booked airport shuttle services. Mencari rekomendasi layanan antarjemput bandara yang sudah dipesan sebelumnya. Would it be worth looking into the regional rail networks for intercity travel?
Apakah akan bermanfaat untuk meneliti jaringan kereta api regional untuk perjalanan antar kota? Planning a week exploring Boston. What transport options are readily available? Merencanakan seminggu menjelajahi Boston, opsi transportasi apa saja yang mudah didapatkan? Doesn't the vibrant color of autumn leaves in New England really capture your soul? Apakah warna musim gugur yang cerah di New England benar-benar menyentuh jiwa Anda? What stunning vistas are obtainable in the Midwest during peak foliage season? Pemandangan indah apa saja yang bisa didapatkan di Midwest selama puncak musim gugur? Perhaps a journey through Vermont's covered bridges is exactly what one needs to experience fall. Mungkin perjalanan melintasi jembatan-jembatan tertutup Vermont adalah hal yang tepat untuk merasakan musim gugur. Have you ever considered the Smoky Mountains as an autumn destination? Pernahkah kamu mempertimbangkan pegunungan Smoky sebagai tujuan musim gugur? The contrast between New England's maples and the Midwest's oaks is fascinating, isn't it? Kontras antara pohon maple New England dan pohon ek Midwest sangat menarik, bukan? Imagine yourself hiking in a crisp autumn breeze among the colorful trees of Maine. Bayangkan, dirimu mendaki di tengah angin musim gugur yang sejuk di antara pepohonan berwarna-warni di Maine. Seeing fall colors reflected on the Great Lakes is an unforgettable experience, you know. Melihat warna musim gugur yang terpantul di danau-danau hebat adalah pengalaman yang tak terlupakan. Tahu. Considering the timing of peak foliage can be a little tricky regardless of location. Mempertimbangkan waktu puncak gugurnya daun bisa sedikit rumit terlepas dari lokasinya. How about exploring the small towns of New Hampshire for beautiful fall scenery? Bagaimana kalau menjelajahi kota-kota kecil di New Hampshire untuk menikmati pemandangan musim gugur yang indah? Speaking of Wisconsin, are you familiar with its many state parks displaying amazing color? Omong-omong soal Wisconsin, apakah Anda familiar dengan banyaknya taman negara bagiannya yang menampilkan warna yang luar biasa? Wouldn't a drive along the Blue Ridge Parkway offer breathtaking fall views? Apakah berkendara di sepanjang Blue Ridge Parkway tidak akan menawarkan pemandangan musim gugur yang menakjubkan? Do you feel discovering hidden waterfall among the leaves is an ideal autumn activity? Apakah kamu merasa menemukan air terjun tersembunyi di antara dedaunan adalah kegiatan musim gugur yang ideal? Considering Pennsylvania's forests, aren't they spectacular when the leaves turn? Melihat hutan-hutan Pennsylvania, bukankah mereka menakjubkan ketika daun-daunnya berubah warna? What are your thoughts on visiting upstate New York for some beautiful scenery? Apa pendapatmu tentang mengunjungi wilayah New York bagian utara untuk menikmati pemandangan yang indah? Doesn't the idea of a cozy cabin getaway amidst fall colors sound lovely? Bukankah ide untuk liburan di kabin yang nyaman di tengah warna musim gugur terdengar menyenangkan? Considering backpacking gear can drastically improve your wilderness experience. Mempertimbangkan perlengkapan kali backpacking kali dapat meningkatkan pengalaman alam liar Anda secara drastis. Have you checked the National Park Service website for current alerts? Apakah Anda sudah memeriksa situs web Dinas Taman Nasional untuk mendapatkan peringatan terbaru? Generally, bear canisters are highly recommended in grizzly country. Umumnya, wadah tahan beruang sangat direkomendasikan di wilayah yang didiami beruang grizzly. Isn't it essential to research fire regulations before building a campfire? Bukankah penting untuk meneliti peraturan keselamatan kebakaran sebelum membuat api unggun? Local rangers can provide invaluable insights into trail conditions. Penjaga hutan setempat dapat memberikan wawasan yang tak ternilai mengenai kondisi jalur pendakian. Wouldn't it be wise to pack extra batteries for all devices? Bukankah sebaiknya membawa baterai cadangan untuk semua perangkat?
Don't forget a comprehensive first aid kit, you never know. Jangan lupa kotak P3K lengkap, kamu tidak pernah tahu. Suppose you encounter wildlife. Always maintain a safe distance. Jika Anda bertemu satwa liar, selalu jaga jarak aman. Believe it or not, proper food storage is actually crucial to avoid attracting animals. Percaya atau tidak, penyimpanan makanan yang benar sebenarnya sangat penting untuk menghindari menarik perhatian hewan. Think about downloading offline maps if cell service is unreliable. Pertimbangkan untuk mengunduh peta offline jika jaringan seluler tidak stabil. Perhaps bring a portable water filter or purification tablets. Mungkin bawa penyaring air portabel atau tablet pemurni. Sometimes the best campsites are found off the beaten path, but tell someone where you're going. Terkadang tempat perkemahan terbaik ditemukan di luar jalur yang umum, tetapi beritahu seseorang kemana kamu akan pergi. Surely knowing basic wilderness navigation skills is exceptionally helpful. Tentu saja, mengetahui keterampilan navigasi alam dasar sangat membantu. It's often a good idea to layer clothing even in warmer months. Seringkali merupakan ide bagus untuk berlapis pakaian bahkan di bulan-bulan yang lebih hangat. Really considering leaving no trace is vital for preserving these beautiful spaces. Sungguh mempertimbangkan untuk tidak meninggalkan jejak sangat penting untuk melestarikan tempat-tempat indah ini.